Si, e malcontento ta existi door di un comerciante, den e caso aki un Mericano, cu a cumpra un tereno ariba e riba nan na Laira. Anto el a dicidi cu e ta traha un floating pier cu e intencion di haci negoshi cu su kayaknan. Anto ya, mi ta asumi cu ta esey lo ta su negoshi. Anto no cu nos ta nada contra e trahamento di e pier, pero ora cu bo mira kico a tuma lugar, el a blokea entrada y salida di mayoria di e piscadornan cu ta mara na e parti nort di e pier di Centro di Pesca Spaans Lagoon. Esaki ta un situacion intolerabel na momento cu bo ta yega. Anto mi no sa si e por tin permiso si of no, pero cu si e tin permiso mes, e ta intolerabel pa bo ta blokea un entrada di un grupo di botonan, di piscadornan cu ta mara na e parti nort di e pier. Anto ta haciendo dificultoso pa nan por mara nan boto, incluyendo cu botonan ta maniobra di tal manera cu nan por wordo kibra door di e pida tubonan cu ta sali e bandanan. Anto e lugar pa mara a bira asina chikito cu e ta dificil pa bo maniobra den pida lugar aki pa saca e botonan. Anto esey ta locual cu nos a manda carta tanto pa DIP y tambe Minister Ursell Arends pa e situacion cu ta cuminsa sali for di man. Manera bo mes por mira, e pier a wordo traha un style di floating pier, e ta bay nort, despues ta bira bay abou. Anyway, si e situacion sigue asina aki, dado momento mi ta kere cu tur e botonan aki den ta keda nan ta keda isola, cu un hende no por sali subi lama mas eherce nan profesion di tur dia. Pesey nos ta urgi gobierno y tambe Parke Marino, DIP, minister pa tuma carta di asunto aki y pone un stop na e cos aki cu ta haci bida di piscador dificil aki bou. Nos ta na paz cu tur hende, nos tin añas mara aki bou, tin cu tin mas cu 40 aña mara na e lugar aki, cu ta mas bieu cu mi ainda, cu men nan conoce e lugar aki hopi mas prome cu mi. Awor aki bo ta haya bo cu un situacion dificil asina aki. Atrobe, nos no tin nada contra inversionnan cu ta bin di afo, pero no por ta asina si cu bo ta subi lama, anto bo ta cera cu un pier e pasada di e piscador. Anto riba dje e ta pone dificil nos trabou pa sali y mara bek na e pier. Esey ta locual nos kier pa gobierno tuma carta as soon as possible y para cos aki y of kita locual cu wordo bota nan of pone trahe bay nort of kico, pero asina aki, di manera cu ta e no e ta stroba nos sigur sigur. E ta un proceso cu a cuminsa segun mi prome cu aña caba. Anto dia tras dia ta wordo pega un pida, ta traha riba un pida, ke men te ora cu nan haya sa cu nos a manda un carta firma pa 50 piscador y tambe dirigentenan di e centro. Anto ora ey nan a bin para un rato te unda cu tey. Pero e ta un proceso cu segun mi di prome cu december caba nan ta bay on poco poco, poco poco. Anto ora cu nan a sinti rosea cayente trae nan garganta di e piscador, e ora nan a para un rato, anto lag'e te aki nan. Pero mi ta sigur cu si boso no a bin y of no a manda e carta firma door di tur e piscadornan aki, e cos aki por ta, hasta mi ta biba pensa por ta el a yega na baranca pa bou y cabo.